oleh Kiai Ahmad Sirozul Munir, SAG MSI, kepadanya disilakan. Ahlan wa sahlan bin nabi, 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 khairil anamil arabi, khairil anamil arabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liddu'ai mardatillah wa li syafaati rasulillah wa nima'ana wa ina wa alamana wa salafus solih جميع الأولياء هذه الدائرة هذه البلدة والمشايخ هذه الجهة جميع ساداتنا أهل سلسلة طريقة قادرة الشعبندية خصوصا إلى حضرة القدس الرباني شيخ الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العزيز وإلى حضرة شيخ الشيخ حمد خطيب سنبس وأصولهم وفروعهم ومنتسبين إليهم أجمعين جميع من حضر في هذا المجلس. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وشرف وعزم وكرم ومجد وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد ومولانا محمد ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله ربي الله حسبي الله توكلت على الله واعتصمت بالله فوت أمري إلى الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله أما بعده. قال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال أيضا يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. أصحاب الفضيلة, para alim, ulama, kiai, tuan guru, abuya, ajengan, masyayikh, tokoh agama, pimpinan pengasuh, majelis taklim, ibu bapak, majelis sholawat, pimpinan pengasuh pondok pesantren, imam takmir, musola, masjid, langgar suro, tokoh-tokoh Thariqah Al-Mu'tabaroh, mursyid, khalifah badal, kiai-kiai, asali tempatan, wabil akhos, datang beliau Mbah Kiai Mustafa, Mbah Kiai Fathan, datang Mbah Kiai Ansori, kiai-kiai lintu, sedaya kemawon engkang tansah kawula dhereki kawula takzimi. Nafa'ana Allah min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa karamatihim fid din wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Kepada yang terhormat saya hormati segenap aparatur pemerintah, sipil militer, Bapak Camat, Sekjam, Kepala Desa, Kepala Dusun, Ketua RW, RT, LPM, BPD, BKK, Karang Taruna, Kepala Puskesmas, Pos Yandu, Pos Kampling, Pos dan kepala keluarga semua yang saya hormati. Ini sepuh kasepuhan tokoh masyarakat, tokoh kampung, tokoh pimpinan pengurus organisasi Islam, Nahdlatul Ulama,
muslimat, fatayat, GP Ansor, Banser, IPNU, IPBNU, Jamiatul Qura wal Hufat, Laski, MUI, KUA, serta organisasi-organisasi lain yang hadir pada ini malam. Hadirin, hadirat, mukminin, mukminat, Bapak Ibu sedaya, para rawuh khususipun jamaah, jamaiyah, thariqah, Qadiriyah Naqsyabandiyah ingkang tansah kawula mulyakaken. Tidak lupa grup sholawat Darus Syafaah, moga-moga menjadi wasilah syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terkhusus kepada segenap panitia pelaksana Khaul Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Mudah-mudahan tiap kedipan mata, tarikan nafas, detak jantung dan aliran darah dibalas Allah dengan sebaik-baik balasan. Bapak Ibu para rawuh, saderenge kula matur seperti biasa, saya punya permintaan. Siji, nek urung didongani aja mulih. Nggih, zaman saiki wong men insyaallah ora tenanan. Aku bolak-balik ngundang wong men insyaallah ora tekon. Ora tenanan insyaallah. Pokoknya nek urung didongani aja mulih. Nek mulih tak dongane ra roh omahe. Balik rene. Kalau Sirajul Munir, Ahmad Sirajul Munir, ibu tinggal balik nggak apa-apa. Tapi ingat di belakang saya ada tulisan, ada beliau Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, rasopan. Nah, iya. Wih, bojone sapa nyauri ya. Yang kedua, yang pertama ngoten nggih, pokoknya kalau belum didoain jangan pulang dulu. Aja mulai dhisik. Yang kedua, ini jam 10 kurang 10 kurang setengah 10. Yo penak-penakan mawon Bu. Jam piro iki tekan jam piro? Tekan jam piro? Jam 1. Panitia ra kuat jam 1. Loh niki mboten pakai bayaran, ra kaya son. Nek son ya pakai bayaran. Nah, iki ora pakai bayar, ngaji ora pakai bayar. Apa nih model-model amplop wis ora pakai. Saiki transfer. Yang kedua, saya punya permintaan bahwa kula niki tidak akan dan tidak sopan, su'ul adab kalau saya bicara soal kaifiyah thariqah, karena di sini ada beliau Mbah Yai Mustafa, ada Mbah Kiai Muhammad Fathan yang sudah talqin beat. Jadi kalau urusan khususiyah, urusan kaitan dengan kaifiyah itu domainnya beliau. Jadi kalau saya nyerempet ke arah sana itu saya tidak sopan atau su'ul adab. Yang ketiga, karena kesana arahnya su'ul adab, tidak sopan, saya juga tidak akan ngajari atau apalagi guru jenengan boten. Saya hanya akan bicara sifatnya pokoknya ngono wae. Muga-muga saya hanya akan menjawab 4 hal. Bu, dengarkan. Saya hanya akan bicara soal 4 perkara. Sopo, opo, ngopo, piye. Saya ulangi, sopo, opo, ngopo, piye. Jadi mudah-mudahan 4 hal ini selesai dalam 30 menit. Bapak Ibu para rawuh, monggo dari hati yang dalam, pikiran yang sadar, seikhlas-ikhlasnya tanpa dipaksa siapapun, saya minta kula suwun sedaya ingkang rawuh mau syahadat bareng-bareng monggo. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ulangi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Barokah syahadat, muga-muga kula panjenengan hasanah fid dunya wal akhirah, sae fid dunya wal akhirah, bejo fid dunya wal akhirah, selamat fid dunya wal akhirah, untung fid dunya wal akhirah, sukses lapang fid dunya wal akhirah,
barokah syahadat muga-muga semua husnul khatimah, barokah syahadat muga-muga kula panjenengan ketemu berjumpa melihat Allah dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Yang kedua, unjuk syukur datang Allah dengan bersama-sama sareng maos hamdalah nggih. Alhamdulillahirabbil alamin ala kulli hali wa nikmah. Ditakdir Allah bisa nderek thariqah, bisa ikut thariqah, zikir thariqah, alhamdulillah. Ditakdir Allah bisa melakukan ketaatan-ketaatan, alhamdulillah. Ditakdir Allah dijauhkan dari maksiat, alhamdulillah. Ditakdir Allah dalam segala kebaikan fiddin wa dunya wal akhirah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Yang ketiga, unjuk cinta, salawat dan salam kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Semua Allahumma shalli wa sallim ala wa alihi wa sahbihi sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Irfa Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Barokah salawat muga-muga kita semua kula panjenengan mendapat syafaat Rasulullah min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Barokah salawat mudah-mudahan kita salaman dengan Rasulullah, ketemu dengan Rasulullah, dipandang oleh Rasulullah, dikumpulkan bareng Rasulullah, rumah tangganya sakinah mawaddah warahmah, anak-anaknya minas sholihin, yang ngaji nuntut ilmu sekolah mondok ngapal Quran kuliah dianugerahi ilmu yang barokah manfaat, istiqomah ala hadhihi thariqah. Barokah sholawat muga-muga sing sakit bali ngaji sakitnya hilang. Barokah sholawat sing atine sempit rezekine sempit dilapangkan Allah Subhanahu wa taala. Barokah sholawat muga-muga kabeh utang lunas, cicilan lunas. Nek ora lunas muga-muga ora ketemu sing utangi. Kalau ketemu muga-muga yang utangi lali. Dan barokah sholawat muga-muga kita husnul khatimah. Wes jodoh-jodoh. Alah sama thariqah do akeh utange. Bapak Ibu umat Rasulullah, kula wau matur, saya tadi ngomong campur-campur aja nggih. Mbak ada yang tidak paham bahasa Jawa. Saya tadi sudah matur bahwa saya menyampaikan 4 hal. Siji sapa? Siapa yang menyebabkan kita kumpul di sini? Beliau adalah Al-Qutbir Rabbani Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Beliau lahir tanggal 1 Ramadan. Beliau wafat tanggal 11 Rabiul Akhir. Beliau dianugerahi oleh Allah usia lebih kurang 91 tahun. Senajan kata remeh tapi akeh wong ngerti. Bapak Ibu, Syekh Abdul Qadir Jilani itu bukan sekedar umat Rasulullah, lebih dari itu beliau adalah zuriyahnya, keturunannya Rasulullah. Tidak hanya sekedar keturunannya Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu nasabnya ketemu antara bapak dari jalur Sayyidina Hasan, ibu dari jalur Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma.
Jadi jalur Sayyidina Hasan sampai jalur Sayyidina Husain ketemu nasabnya di Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani. Jadi beliau ini memiliki nasab tidak hanya unggul tapi unggul sekali. Karena darahnya Sayyid Hasan dan darahnya Sayyid Husain ini ada pada diri Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kalau untuk dijelentrehkan ini, Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dari jalur bapak Sayyidina Hasan itu bin Sayyid Abi Soleh Musa Jangka Dausat, lalu bin Sayyid Abdullah, lalu bin Sayyid Az-Zahid, lalu bin Sayyid Muhammad Al-Akbar, lalu Muhammad Al-Akbar bin Sayyid Daud, bin Sayyid Musa As-Sani, bin Sayyid Abdullah As-Sani, bin Sayyid Musa Al-Ja'un, bin Sayyid Muhammad Al-Kubro, Abdullah Al-Mahdi, lalu bin Sayyid Hasan Al-Musanna, bin Sayyid Hasan As-Sibti, bin Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Fatimah Zahra Al-Batul binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadir bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan bin Adad bin Muqawwim bin Nakhur bin Tarikh bin Yasjub bin Ya'jub bin Falih bin Aibar bin Shalih bin Arfahsyad bin Syam bin Nuh bin Aibar bin Shalih bin Nabit bin Ismail bin Ibrahim bin Azar bin Taruh bin Azar bin Naruh bin Ra'u bin Saruh bin Ra'u bin Saruh bin Ra'u bin Ra'u. Ora kelalen bagus. Ora. Bin Ra'u, lalu bin Yarut. Ada yang lewat bukan lupa. Tak ulangi yo. Bin Ibrahim bin Nabit bin Ismail bin Ibrahim bin Azar bin Nakhur bin Saruh bin Ra'u bin Lam bin Nuh bin Lamak bin Ra'u bin Ra'u bin Falih bin Aibar bin Shalih bin Arfahsyad bin Sam bin Nuh bin Lamak bin Matusalah bin Akhnuh Idris bin Yarut bin Mahlail bin Qainan bin Yanis bin Syid bin Adam alaihi wassalatu wassalam. Orang nak sing tepuk tangan. Iku nek saka jalur bapak. Kalau dari jalur ibu Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani binti Sayyidah Fatimah Ummul Khair binti Abdullah Atok binti Sayyid Mahmud binti Jamaluddin Isa binti Kamaluddin atau Abi Kamaluddin bin Abi Kamaluddin bin Abi Alauddin Al-Jawad, lalu bin Al-Imam atau Sayyid Ali Ridho, lalu Sayyid Musa Al-Kazim bin Sayyid atau Al-Imam Ja'far As-Sadiq, lalu bin Al-Imam Muhammad Al-Baqir bin Al-Imam Sayyid Ali Zainal Abidin, lalu bin Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib bin atau istrinya Sayyidah Fatimah Az-Zahra Al-Batul binti Rasulullah SAW, terus sama kayak tadi. Ayo, siapa sing iso ngulangi? Tawae duit 2 juta, duitnya panitia. Iya ngono iya. Bapak Ibu, anu Kang, aku nyilih anu tisunya.
Kula niki metu napane niki embun. Tisu ra enek, kopi ra enek. Masa aku. Cek digawe, baru diomong langsung ke bawah. Bon. Tegan rene. Saya teruskan. Maka Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Qaddasasul Aziz ini tadi Pak, dari mae bapake sampo lagi Kanjeng Nabi sampai Nabiullah Adam niki wong apik-apik kabeh. Untuk nasab-nasab beliau lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ini nasab ini orang bagus-bagus semuanya. Nasabnya orang api-api. Kalau dari Rasulullah itulah nabi. Nabi itu yang diperingati lahirnya. Saya ulangi, Kanjeng Nabi Muhammad niku yang diperingati lahirnya. Kenapa? Karena Rasulullah jangankan lahirnya, belum lahirnya wis apik, lahire apik, uripe apik, wafatnya bagus, ba'da wafatihi bagus, ila yaumil kiamah bagus. Jadi Nabi jaminan mutu. Lahir bagus, hidup bagus, intaqala ila rafiqil a'la bagus. Makanya Nabi itu lahirnya membawa kabar berita gembira. Nek arek enek Kanjeng Nabi, kula panjenengan jaminan mutu oleh hidayah. Saya ulangi, kalau tidak ada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka jaminan mutu kita nggak dapat hidayah. Lebih dari itu, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul aflaq. Kalau tidak karena awakmu wahai Kanjeng Nabi, semesta tidak aku ciptakan. Nek digawe penak. Kalau tidak karena Rasulullah, kula panjenengan gak enek. Yungatemi, Yunah, Yusri, Yujum, Kapatekuk, Madi, ora enek kabeh. Barokahnya Rasulullah, kula panjenengan ada di sini. Wes, niki kan pun lewat niki muludan. Sekarang selain Rasulullah, itu yang diperingati kholnya, wafatnya. Kenapa? Karena kabeh uwong niku apik lahire. Hatta Abu Jahal, Abu Lahab, Utbah bin Rabi'ah, wong kafir kaya ngopo pun manggone nandi wae, kuwi kabeh lahire apik. Kita semua ini loh Pak, lahirnya apik, sing dipangan barang apik, namanya ASI. Cek cilik pun sikape apik, didelok apik. Tapi seiring perjalanan, mulai kan, ada orang yang hidupnya bagus, wafatnya bagus. Ada orang yang lahirnya bagus, uripe apik, tapi apik, matine apik. Siapa ini? Contoh Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar lahirnya bagus. Sebelum ketemu Rasulullah, karena beliau masuk Islam itu umur 43 tahun. Jadi Sayyidina Abu Bakar masuk Islam itu umur 43 tahun. Maka ketika itu belum dikatakan mukmin, lalu menjadi bagus, menjadi orang Islam, dan wafatnya bagus, menjadi orang terbaik kedua setelah Rasulullah SAW. Enak sing kaya Sayyidina Umar, lahirnya apik, gedene jadi preman pasar. Jadi Sayyidina Umar itu preman pasar, namanya pasar Ukas. Senengane gelut. Sayyidina Umar itu senengane gelut. Nantang wong, yo sama-sama nih orang aku, ora tahu kalah, menang terus. Mirip-mirip jenengan, ora tahu menang, kalah terus. Sayyidina Umar menang terus, Pak. Sampai saking hebatnya kondangnya Sayyidina Umar, Kanjeng Nabi ngantos donga, Allahumma aizzal Islam bi Umarain. Ya Allah, muliakan ini Islam dengan dua Umar. Satu Umar bin Khattab, satu lagi Umar bin Hisham, atau yang dikenal dengan nama Abu Jahal. Oleh Allah, yang kemudian diijabah adalah Sayyidina Umar bin Khattab. Ngamuk, ora terima karo Kanjeng Nabi, teko nggawa parang arep babat Rasulullah. Ternyata pada saat dia ketemu Rasulullah, sebelum bahkan ketemu Rasulullah, dalam perjalanannya hidayah Allah turun. Lalu orang yang kayak begitu kelakuannya, lihat sekarang makomnya jejer sama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya ulangi, Sayyidina Umar, wong sing kaya ngono kelakuane, lihat makomnya jejer karo Sayyidina Umar. Ada orang lahirnya bagus, uripe apik, arep mati elek. Ana Bu? Ada Bu?
Apa takoni kok menange? Ada apa enggak? Bang itu ora? Urung mati? Lah urung mati kok wis dihukumi. Ada orang lahirnya bagus, uripe bagus, matine elek. Sejarah mencatat Rasulullah punya sahabat, ada yang mati nggak diterima bumi. Ini nggak saya lewatkan karena ini nggak kondang soal masjid. Ada sahabat yang kondang soal masjid, kondang soal ibadah, namanya Sa'labah. Julukane hamamatul masjid, merpatine masjid. Merpatine pula masjid, tapi nang kene biasane manuk gereja malah. Kan iki manuk gereja malah manuk Mbah Fatane kok. Malah merpati rapati enek wong kok tangkep ya ayo. Non? Ngono? Sahadate karo sapa? Saya ulangi, julukannya hamamatul masjid, orang miskin apa adanya, duit sarung cuma satu, saking tawaduknya. Kalau dia jamaah ke masjid, bojone utuh, gak nggih baju ra kaya sampean sak lemari. Nggih napa nggih? Sak lemari naruh bodo sing nyeneni sing lanang jare rung tuku baju rung marem. Niku Sa'labah baju sarung siji nek ndeke jamaah bojone utuh. Engko nek bojone nganggo baju Sa'labahnya nganu saestu. Kemudian kurang terima ketika itu matur sama Rasulullah, karena Rasulullah nanya tentang kondisinya, dia jawab, lalu dia matur, ya Rasulullah, saya mohon doa mbok didongakne kula niki dadi wong sugih Kanjeng Nabi, tolong doakan saya jadi orang kaya. Kata Rasulullah, Sa'labah sabar luwih apik. Nyesuk mara meneh ya Rasulullah, kula niki mbok didongakne sugih, sabar luwih apik. Datang yang ketiga, ya Rasulullah, saya mbok didongakne sugih. Kanjeng Nabi ngangkat tangan, Gusti, Sa'labah dengan paringi sugih harta. Saestu dari mulai kambing satu, terus ketemu pasangannya beranak pinak menjadi baina jabalain, di antara dua gunung. Wa fi riwayatin 4.000 ekor. Wong kene sapa ndek kambing 4.000 ekor? Ndek kambing 3.000 ucul le mangane nggone tangga. Bahaya ifakane hawane arep babat ayo wong di kambing ra diopeni. Enek. Enek kabeh rupane. Jangan-jangan jamaah thariqah. Nggih. Banget kok. Jikoe nanti. Pasti jenengan panganan ya. Saudara Nabi Muhammad. Mulai enggak jamaah, mulai enggak dikiran, mulai enggak wiridan, sibuk ngurusi niku. Tapi Rasulullah masih mending. Satu ketika beliau sudah memiliki sekian ribu ekor kambing, lalu Rasulullah mengirim utusan untuk mengambil zakat. Napa atur Sa'labah iki itu zakat, tapi iki kharat niku pajak. Maka Rasulullah kemudian mengangkat tangannya, celaka Sa'labah sing kaya ngono apike, biyen rajin tawajuh, biyen rajin wirid, rajin zikir, sekali sawit wis kapling-kaplingan, duwite wis akeh, mulai lali, suul Fatimah, naudzubillah, subhanallah. Coba. Halo? Kok mendeli? Korun itu dulu kurang apa Pak? Korun itu biar wong taat, ponakane Nabi Musa orang main-main, ponakane Nabi. Sa'labah kan sahabat. Korun itu kasih ponakan. Oh ya ngopo? Diuji susah oleh Allah kuat. Ayo, begitu kemudian diuji susah, maturnya Nabi Musa. Ya Musa, mbak aku dongakne dadi wong sugih. Jadi Nabi Musa sabar luwih apik. Ora kuat 1, 2, 3 kali Nabi Musa ndonga, akhirnya ra kuat tenan. Orang kuat milo nuwun sewu nggih siji aja dodo Pak iki sak jam iki posisi tok. Siji, jangan kaitkan thariqah dengan sugih apa enggak sugih. Saya ulangi, ojo kok kait-kaitke thariqah zikir wirid biat ketaatan dengan sugih atau tidak sugih. Tazkiyatun nufus, bersih hati kuwi hukumnya ora sunat, wajib. Bu jawab ya. Ngomong wong dosa ora? Wong nek seneng ngomong wong atine resik apa kotor? Kuwi dibenke apa diresiki? Ngresiki wajib apa sunat? Lah thariqah niku diantarane niku lak tazkiyatun nufus anil radha'il. Bersih hati saka perkara-perkara sing ngoten-ngoten niku. Lah nek bersih awake nganggo sabun sedina ping 3 ping 4 ping 5 kok. Lah kok bersih hati patang bulan pisan. Ngalamat metu flek. Mahwal flek wa ma'adro kamal flek.
Iki supaya nang rai-rai iki lho. Asih kok kai wedak cepuk, wedak apa meneh kae. Ah pondes kai pola ben ora ketok. Itu aja kaya ngono lekete, apa meneh dosa. Nun sewu jenengan junub adus gampang, kena najis anjing babi gampang. Sertu ping 7 siji nggo banyu resik, tapi nek atimu sing junub banyu apa sing sembesih. Lho, aku terlalu kenceng Pak ngomong. Aku ngene iki ben rada ora ngantuk sing sungi masalah ini. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Tapi nek ati ki sing junub ora iso dibersihne dengan cara-cara begitu. Ana carane dhewe, ada caranya sendiri. Mila jangan kaitkan thariqah ngibadah ketaatan dengan harta. Karena zikir ketaatan itu kewajiban, kaya miskin itu ketetapan. Saya ulangi, kaya miskin itu ketetapan, zikir itu kewajiban, gak ada hubungan. Zikir itu perintah, kaya miskin susah itu nggak ada perintahnya. Siapa yang nyuruh kaya? Jalaya apa sih yang ngomong Islam kudu sugih itu mana? Nggak ada. Malah Allah mengatakan innallaha yabsutur rizqa liman yasha wa yaqbid. Allah niku ngelapang nih rezeki yang Allah kehendaki, wayat bilan gegem itu lah nyempit. Berapa banyak? Nun sewu. Kalau menurut akal, mestinya siapa tuh orang yang paling kaya? Tukang kerja bangunan, kerjanya kaya ngono rengah-rengoh, nyatane ora sugih-sugih. Atau tukang ngegrek, tukang dodo sawit, ngasih kaya ngono kae, Pak, tapi nyatane yo ngono-ngono wae. Karena ora ana hubungan, sugih ketetapan 4 bulan 10 hari. Dan orang tidak usah dipaksa-paksa. Kon paksa sugih ora kuat. Kula kan bolak-balik matur, jangankan mlakune wong watu ewe beda. Watuke wong sugih karo watuke wong gak sugih niku beda, Mbah. Wong sugih niku watuke pendek kaya pansori lho. Ora ana iramane barang. Tapi watuke wong ora sugih, watuke dawa. Dalam mengik. Wong niku ora bakat sugih, diwehi wis duduk nangkring. Ya ora. Enak sing pernah punya pengalaman. Kula wingi teng Bengkalis, saka Pak ning niku numpak peri. Ada peri yang agak bagus itu. Itu kan jedingnya apa? WC-nya, toiletnya itu kan WC duduk. Saya masuk ke dalam, pinang dhuwur ana bekas sepatu. Berarti kan pinang kering. Nek terus pecah beler ndokmu piye? Dadar lan ndokmu. Sidana Nabi, Sidana Nabi, Sidana Nandek, bego ngapa nangkring nang beriku nek kurang mau itu. Nah, punya butuh tanding suara bareng lah. Aku ngene-ngene juara 1 MTQ lho, tingkat RT. Pesertane loro sakit siji. Alhamdulillah. Ya bareng-bareng nggih Bu nggih. Sidana Nabi, Sidana Nabi, Sidana Nabi. Sidana Nabi, Sidana Nabi, Sidana Nabi, Sidana Nabi, Sidana Nabi, Sidana Nabi, Abdul Qadir Al-Jilani Habibin Nabi, Abdul Qadir Al-Jilani Habibin Nabi. Uripe elek, lahire apik, uripe elek, matine elek.
Ada orang Bu, kadang nuwun sewu nggih. Wajahnya tampan, bagus. Wah, kalau ngapa-ngapa sedikit ketok patut, kaya nek api-api nek ngomong yo alon, nek mlaku tunak, tunuk, nek wong wedok muni engkok. Tapi atine bosok ya akeh. Iki napa nggih? Nah, yang kongkok iki maksudnya saking lemune ngono lho. Mlaku tunak, engkok. Lah kan aku ngomong wong elek itu yang ngatemi coba rusuhi to. Ada orang ganteng api bagus ayu tapi hati ini bosok ini ada. Tapi ada orang kadang wajahnya ini pun jelek buruk tapi hatinya kuwi malah luwih jelek kuwi enek meneh. Wis awake kebek tato, rambutnya kaya sisik iwak betik ngene iki terus nyolong kotak nejit jajal. Ya ora jenengane wong wis ati rupane elek, atine bosok tenan kuwi enek ora wi? Kok nek teko? Aku pernah ndelok Pak nang sinetron wi. Tenan enek wong kaya ngoten niku. Yang ingin saya katakan ngeten. Ada orang yang awalnya bagus tapi kemudian ujungnya meleot. Banyak. Jangan kau cepat-cepat memuji ketika melihat gajah. Jangan cepat-cepat mencaci ketika melihat tawon. Tawon yang kecil manfaatnya lebih gede nang awakmu timbang gajah sing gedene kaya ngono. Lebah memang kecil tapi madunya kayak begitu manisnya. Sementara gajah sing kaya ngono gedene sing metu mukur. Nek puasa menit telek, Mbak. Loh, kita kan sering ketipu. Ibu sering lihat tuh di TV berita seekor ikan paus terdampar, masyarakat sekampung bergotong royong memasukkan ikan paus ke dalam laut. Tapi pernah tahu orang bahas seekor ikan teri terdampar di pinggir sungai lalu digejoh sama Kajipat Khan. Gak enak. Karena teri itu dianggap nggak pate ada apa-apanya. Dia lupa. Sing selama gitu goleki nang warung wak paus po wak teri. Paus po teri. Ono mantu nyambel teri paus. Nyambel teri banyak paus. Teri Pak lebih manfaat. Tapi orang sering terkesima oleh apa yang nampak begitu besar. Ujungnya meleot. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wis kondang. Sudah masyhur la fis sama wala fil ard, tidak hanya di langit dan di bumi, wis nangis pokoke wis masyhur. Laire apik, uripe apik, wafate apik. Lah nikilah ingkang namine Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahul aziz. Siji sapa wis. Karena iki wonge apik, supaya ngono apike nasabnya tinggi bagus, lalu ajarannya bagus, maka sing kedua sopo opo yang dibawa oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, yang dibawa seperangkat ajaran, sebuah metode bagaimana seorang hamba bisa kenal, tidak hanya kenal Allah tapi wusul ilallah. Pak ini takut terlalu semangat ya. Non? Kok malah kowe ngatur aku? Aku cepatnya raro raimu lho, aku raro. Aku iki ra bonato tak cepet aku raro. Ngono lho. Masa aku raro kowe. Lah kowe ro ganteng aku raro ayumu nggo ngopo? Wong kowe nang omah wis dandan masih koyo ngono kok. Nang kiai kok ngonone wae mesti kalah kowe karo aku. Aku nek kalah ra diundali nanti. Iya wis. Iya wis. Iya. Iya wis. Aduh wong wedok sangar wis. Iki mesti wis senior bi atoriko. Sallallahu Nabi Muhammad. Seperangkat aja yang dirangkum dalam metode yang kemudian disebut dengan nama thariqah. Bapak Ibu, kalau nanti ngeten, ada kitab kecil namanya Anwarul Bahiyah min Isra wal Mi'raj Khairil Bariyah. Ditulis oleh Al-Alim Al-Allamah Al-Habiban Al-Mahbub Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani.
Beliau itu mengisahkan sebuah riwayat bahwa ketika Kanjeng Nabi Muhammad SAW Mi'raj langit 1 sampai langit ke-7, lalu kemudian sampai ke Sidratil Muntaha, kan diderekkan, diiringi oleh malaikat Jibril. Sesampainya di Sidratil Muntaha, malaikat Jibril matur, "Ya Rasulullah, saya ditugaskan Allah hanya boleh sampai di sini. Ini batasnya Sidratil Muntaha. Kalau nanti saya lewat ya Rasul, saya akan terbakar dan saya akan hancur." Saya ulangi, ini dengarkan ini. Sayyidina Jibril matur datang Rasulullah, "Ya Rasul, saya hanya diizinkan Allah sampai ini garis. Lah kalau saya lewat ini garis, maka saya akan musnah terbakar." Garis ini namanya Sidratul Muntaha. Secara gampang Rasulullah itu naik sendiri menuju arasnya Allah. Jadi sampai ke mustawa, ke rof-rof, sampai menuju ke arasnya Allah. Rasulullah dalam tanda kutip sendiri, tentu ada malaikat dan tidak perlu dipikirkan, diimani saja. Rasulullah niku naik ke atas. Ketika Rasulullah mau sampai di bawah arasnya Allah, Rasulullah itu terkejut, kaget, karena Rasulullah melihat di bawah arasnya Allah itu ada laki-laki rajulun yang kemudian agak remang-remang terkena kayak kabut. Sementara malaikat Jibril itu di bawah Sidratul Muntaha. Lah kok di atas itu ada laki-laki di bawah arasy Allah yang wajahnya itu mengeluarkan cahaya tapi samar-samar terkena kabut. Saking kagumnya Rasulullah, Kanjeng Nabi nanya, "An-Nabiyyun, apakah ini nabi?" Malaikat Haulal Arsy jawab, "Ya Rasulullah, sanes, bukan. Au malakun, atau ini malaikat?" Kata malaikat di Haulal Arsy, "Bukan ya Rasul." Lah terus ki sapa? Oh malaikat Jibril nang kono. Lah kok iki nang dhuwur iki son aras Allah iki kok enek wong kene iki sapa? Jare malaikat, "Ya Rasul, niku wong purnama." Istilahnya. Iki bahasa saya. Wong purnama lu mbok gaung ya Rasul. Wong biasa niku, wong biasa. Lah kok tekan kene? Iki apa sing dilakoni wong iki iso ngasih kaya ngene? Apa yang dia lakukan bisa setinggi ini derajatnya? Sampai malaikat Jibril ada di lapisan bawah, dalam tanda kutip, ini orang kok bisa sampai setinggi ini? Maka kata malaikat itu, "Ya Rasulullah, ini orang subuh gaung ini, Bu, kalau disebut rajulun wong wedok melok, nek disebut imro'atun wong lanang ra melok. Makanya assalamualaikum niku lak domire mudzakar tok masuk toh. Tapi orang yang kurang marem biasanya kayak bahasa Sahil itu nambahi assalamualaikum waalaikumsalam, itu bahasa Sahil itu mana nambahi ngoten. Halo? Kok mendelik ini? Iya, ndelok jam. Ya. Ojo didelok-delok sih, Pak. Jam-jamku dhewe kok kowe sih. Kok cepet siap ya ceramah. Iki bojone sapa ta? Aku baru kali ini loh Pak, ngaji dindek-dindek kalau jamaah baru kali ini. Ya pantas enak butuh enak pengajian. Maka iki orang biasa ya Rasul. Tapi ini orang wa kana fid dunya lisanuhu radbun bi dzikrillah. Ini orang dulu waktu nang dunya lesane basah, selalu basah, ilate lambene, pokoknya lesannya basah dengan zikir datang Allah. Saya ulangi, wong iki mbiyen zaman urip nang dunya ya Rasul, lesannya selalu basah dengan zikir kepada Allah. Zikir niku Pak, sholat itu zikir, sholawat itu zikir, poso, zakat, sodako, silaturahim, hadiri majelis taklim, segala macam kebaikan sedaya niku namine zikir. Sholat itu zikir, tapi zikir belum tentu sholat. Puasa itu zikir, tapi zikir belum tentu puasa. Tapi semua rangkaian ketaatan muaranya adalah eling, ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara yang diajarkan Rasulullah. Wis selesai. Tapi kalau sekarang soal thariqah, iku ora kena ngarang. Enggak boleh ngarang. Tidak boleh ngarang, enggak oleh, makanya kudu beat.
Bu, dulu ada seorang orang miskin mau makan payah, ketemu seorang Habib namanya Habib Ali. Habib Ali nih orang ini mau makan aja payah. Kata Habib Ali begini, Pak, jenengan ini kalau kelihatannya kok susah betul ya Habib, saya mau makan aja susah. Mau nggak saya kasih doa? Nanti Bapak baca doa ini. Nanti setelah sampai di rumah, setiap pagi Bapak mukul dinding 3 kali, tok tok tok. Nanti insya Allah keluar duit seukuran makan Bapak. Dihafal dongane, enak sengentane gitu, ngene apa? Dihafal dongane, lalu kemudian bener mobil itu dia balik setiap pagi itu kalau dindingnya diketok, kelunding itu keluar, dinar itu keluar uang dinar, cuman cukup dimakan dia sendiri. Tapi untuk hari itu clear, itu dilakukan berbulan-bulan. Satu ketika kedatangan tamu, dia mikir, nah kalau cuma 3 kali ngetok keluar 1, cukupnya cuma untuk saya. Lah kok tamuku mangan apa? Akhirnya nak tak ketok 6 kali, engko metune berarti ki loro. Nek telu sekali 3 kali ketok keluar 1, kalau 6 kali ketok keluar 2. Dia baca diketok 6 kali tok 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 3 kali sampai dino iki ra metu neh. Gak metu neh. Ditenteni, jangan-jangan nok-noknya kurang bener. Tok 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 ora metu neh, kurang cepet ketok iki. Ngasih bengoren ra metu. Akhirnya sowan ngene Habib Ali, Bib, piye Pak? Terus pundi niki Bib? Lah ono masalah piye? Sing wingi niko kok mandeg sakniki Bib. Lah mandeg ngopo? Wingi niko sing ndi? Sing jenengan ngajari nek ngetok dinding untuk duit iku lho. Lah terus lha apa masalah? Lah wingi niku kan jenengan ngengken kula ping 3, ketok maca dungane, ketok ping 3. Lah kula ketekan tamu Bib. Akhirnya kula maca ping 6. Habib takon, aku ngakon kowe moni ping pira? Ping 3. Lah kowe ketok ping pira? Ping 6. Salahmu dhewe. Paham? Maka zikir thariqah niku kudu nganggo beat. Kenapa? Ad-din ar-riwayah. Agama ki riwayat, ora kena ngarang, ora oleh ngarang-ngarang. Monggo jenengan tingali teng mana-mana ilmu, mana-mana hadis sama anfulan Imam Ahmad anfulan pokok an sekoiki supaya ini tradisi silsilah Zahabiyah ini ojo nganti apa yang ada pada Rasulullah, apa yang ada kepada Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ki ora padha karo sing diwaca wong dina iki. Jangan sampai. Maka nuwun sewu, kula niki nuwun sewu Pak, saya dengan Bapak ini sama, saya juga jamaah, saya ini jamaah, makanya saya nggak berani bahasa kaifiyah, saya nggak berani. Saya ini bukan badal, apalagi khalifah, bukan. Saya hanya terima ngomong jamaah tok, tapi rotok pinter napa niku ngetuplus. Arep ngomong ngaji kaya ora patut men. Saya ini jamaah, saya beat talqin beat dari Mbah Yai Maksudi Jamsari. Mbah Yai Maksudi Jamsari, Mbah Yai dari Mbah Yai Syarifuddin Sumukut, dari Mbah Yai Abdul Mukti bin Hasan, dari Mbah Yai Imam Afandi bin Hasan, dari Mbah Yai Sirot Rengit, dari Mbah Yai Zarkasih Purworejo, dari Mbah Yai Abdul Karim Banten, dari Mbah Yai Ahmad Khotib Sambas, dari Syekh Samsuddin, Syekh Muhammad Murad, Syekh Abdul Fatah, Syekh Abdul Rahim, Syekh Usman, Syekh Abdul Rahim, Syekh Abi Bakar, Syekh Yahya, Syekh Hisamuddin, Syekh Waliuddin, Syekh Nuruddin, Syekh Syarafuddin, Syekh Samsuddin, Syekh Muhammad Al-Hattab, Syekh Abdul Aziz, Syekh Abdul Aziz dari gurunya niki Al-Qutbir Rabbani, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Beliau dari Syekh Abi Sa'id Mubarak Al-Mahzumi, dari Syekh Abil Hasan Ali Al-Hakkari, dari Syekh Abdul Farad At-Turtusi, dari Syekh Abdul Wahid At-Tamimi, dari Syekh Abi Bakar Ash-Shibli, dari Syekh Abil Qasim Junaid Al-Baghdadi, dari Syekh Abil Hasan Ali As-Saris Sakhati, dari Syekh Mahfuz Ma'ruf Al-Karhi, dari Syekh Abil Hasan Ali Ar-Ridho, dari Syekh Musa Al-Kazim, dari Syekh
Ja'far As-Shadiq, dari Sayyidi Syekh Muhammad Al-Bakir, Sayyidi Syekh Ali Zainal Abidin, Sayyidi Syekh Husain bin Ali bin Abi Thalib, dari Sayyidi Syekh dari sahabat Ali bin Abi Thalib, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari Sayyidina Jibril, dari Rabbul Arbab wa Mu'tiqur Riqab Al-Malikul Wahhab, Allah Subhanahu wa taala. Kayaknya kaya ora percaya. Kaya ya tenan apa ora. Aku mending ngene iki ten. Sampeyan goleki kitab sing ngarang jenenge Mbah Muslih Abdurrahman Meranggen. Jeneng kitabe tipis, Pak. Jenenge Al-Futuhatur Rabbaniyah fi Thariqah Qadhiyah Syabandiyah. Ono tenan gak kecek kon dhewe. Dadi maksudnya ngene. Yang sekarang thariqah di tanah ini bukan ajarannya Mbah Mursyid, bukan ajarannya Mbah Kiai Fathan, bukan ajarannya bla bla, bukan, karena talqin biat ini dari Rasulullah. Jadi apa yang diajarkan oleh mereka hakikatnya adalah meneruskan apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mila jenengan ojo ragu, iki ya tenan apa ora, ya tenan, ojo ragu, tenang mawon. Iki jenenge thariqah, kudu beat, ojo ngarang-ngarang dewek, paham? Ono Pak qiraah Quran sing muni ngene. Waddu'a wal-laili idza saja. Ono? Ana sing ngene. Waddu'i wal-laili idza saja. Ono. Terus sampean mikir, ayo wadduha iki wadduhi. Apa gawe dhewe kepiye? Sing gawe dhewe. Wadduhi tabuk malaikat bisa nal bapak. Ora usah. Harus ada gurunya. Makanya ada talqin beat. Loh sampean kok wis beat, itulah bahasa lainnya sumpah. Setiap mursyid yang beat saya sering dengar kalimat yang sama. Karena saya sering diajak Mbak Yai Maksudi keliling, itu beat jamaah. Saya diajak saja. Biasanya Mbak Yai Maksudi itu kalau ada acara khol, nanti beliau beat, saya yang pengajian. Lah karena saya diperintah, saya datang ngoten mawon kan. Itu biasanya ada begini. Ini ku wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Tepati janjimu, nek gak ditepati, oh iso bakal ditakoni. Ana pertanggung jawabane. Lalu apa bedane thariqah karo mboten thariqah? Lah nek ora thariqah niku dzikir yes. Bedane nek wong gak thariqah niku karo istiqomah payah. Halo. Nggih napa nggih? Salam pret. Tapi wong thariqah engko nek kurang dikodhok, betul? Nggih napa nggih? Dikodhoki. Makanya sapa wis apa? Ini thariqah. Maka thariqahnya Syekh Abdul Qadir Jilani yo ngoten niku. Ada macam, Pak. Jadi kata-kata kalau kata Pak Ansori di bawah Jatman itu jumlahnya ada 44. Ada 44. Yang ke-41, 42, 43, 44 itu thariqahnya ada yang thariqah apa itu taklim, ada yang thariqahnya ngapal Quran, itu macam-macam, itu semuanya ada dan itu dianggap muktabaroh. Nggih. Aku duwe kitab piwi tapi tak boleh ora ketemu. Ini tak boleh ora ketemu menyelempet anjing, Bu. Nun sewu pangapunten. Lah niki penting. Wis apa ngopo apa. Lah ngopo? Saudara ya ndelok jam. Iki wis terus. Wis terus. Aja mulai ya. Aku mbok piye nek isi ngaji mang rada enak. Sapa apa ngopo? Ngopo? Ngeten jawabane. Bapak Ibu mat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora. Kula badhe matur ngeten. Kula jenengan iki kabeh lak pengin mlebu surga to, Bu? Nggih napa nggih? Karo sapa? Carane piye? Pintune nanti. Gusti Allah paring kabar kepada kita. Bismillahirrahmanirrahim. Repati pompa. Wasiqal ladzina ittaqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha
فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Allah ngasih kita kabar, ngesok orang-orang yang masuk ke surga itu digiringnya kelompok-kelompok. Sing maring kabar Quran, bukalah Qurane sak tafsire goleki lah kelompok-kelompok. Berkelompok-kelompok. Jadi mlebu surga iki ora dewek-dewek yo. Aja ngawur iki, Kak. Ana barengane iki ya. Lah nika gare bareng sapa? Bareng nyong ora syuting. Penak ketemu. Nika bareng siapa? Mau barengan dengan siapa? Mereka nanti punya bendera sendiri-sendiri. Oke, sampai disomoni bareng Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sing dibelani Sayyidi Syekh niku 3, piro? 3 alias 3. Saya ulangi, dalam manakib niku disebut nih. Itu 3. Siapa yang dibelani Sayyidi Syekh Abdul Qadir jadi iki rungokne go balik tenan iki. Siji sahibuh atau ashabuh. Sahabat-sahabatnya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Lah saiki iki sing sahabate Syekh Abdul Qadir sapa? Nek Mbah Qadir ya. Kita ini sahabatnya bukan, zamannya beda. Loh? Katanya Kak Menteri. Kita ini kan bukan sahabat, bukan ashabnya, bukan. Kalau tidak bisa jadi ashabnya, jadi yang kedua. Siapa yang kedua? Yaitu murid-muridnya. Murid-muridnya. Lah ngene elek-elek yo ngatemi Yunah, Yujum, Yusri. Iki muridnya Syekh Abdul Qadir. Hehehe. Lah iki temen. Emang sebane kudu meneng ngono yo. Yo aku elek-elek iki murid Syekh Abdul Qadir lho. Ndak tahu tawasuan gak? Oh gak lah dipecat kalau Mbah Anu Mbah. Lah nuwun sewu. Murid, Pak. Murid-muridnya ini kelak yang akan dibela oleh Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, orang main-main. Kita niki murid kan saya tadi udah bilang, satu-satunya, ini dengar baik-baik Pak, satu-satunya hal dalam thariqah yang kokoh gak iso digoncang niku sanate jelas. Untuk ini zaman itu rata-rata makin ngumpulnya teng Mbah Yai Syarif. Kalau untuk yang apa metodenya kayak begini, nanti itu ngumpulnya lagi di Mbah Mukti itu sama semuanya. Goleilah khalifah ngendi wae. Tentu yang sama ya Qadhir Syabandiyah. Itu akan ketemu. Jadi besok Mbah Mursyid, Mbah Yai Fathan niku nggawa jenengan-jenengan. Lah beliau digawa karo masyayikh. Mila masya Allah. Niku saestu ora main-main. Niku bakal ngoten niku. Jadi murid-murid yang ngoten niku. Ya Allah, muga-muga kula jenengan termasuk murid Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Qadhirul Aziz. Lho nggih. Iku sing bakal dibela. Nek ora dadi murite, ora iso beat atau urung sempet beat. Kadang-kadang muni ngene, thariqah kan ilmu tuwa. Ana wong muni ngono. Aku ki akeh dosane. Engko nek melu thariqah malah ngene. Kuwi jenengane wong keminter. Ilmu tua tapi udah ilmune wong tua. Paham? Ilmu tua tuh ilmunya para salaf, tapi bukan ilmune wong tua. Jadi nek kudu tuwek baru melok thariqah, siapa bilang? Lah aku rong tuwek kok wis melok thariqah. Lah aku ngene anakku jek 7. Lah nun sewu. Bojo siji anak 7. Kaya ngopo hebate. Juara umum. Lah nuwun sewu, bukan ilmunya orang tua, ilmu tua yes, tapi bukan ilmunya orang tua. Wis saiki sampean muni ngene soalnya tuwek-tuwek. Lah nek mati. Ibu, makanya santai mawon mlebu mawon. Jenengan beat moga-moga diakoni dadi murite. Nek ora bisa dadi murite mergo repot macem-macem, dadi sing ketelu, Pak. Nah, iki sing paling kadang-kadang megelke brutu niki. Nggih, megelke brutu. Napa? Dadi mukhibnya, dadi pecintanya. Dadi besok nang akhirat
itu diumumnya kelompok pertama melebu golongan Anbiya wal Mursalin suwit isih. Bar niku golongane para ulama mlebu. Lah sing ketelu iki jan Pak megel ke tenan. Golongane sing seneng-seneng. Sampeyan lho seneng mlebu. Makanya orang yang mencintai itu bakal mlebu. Tapi wong seneng ana tandane Pak. Min alamatil muhib ittiba'ul habib. Tandane wong seneng itu dia mengikuti yang disenangi. Wong kok seneng karo Zainuddin MZ. Kuwi ngisi ngaji ngeten iki Kaji Yunus. Assalamualaikum. Tiru-tiru Zainuddin MZ. Engko nang tengah cempreng meneh. Wong kok seneng karo Agim iki nek ngomong disundak-sundakne. Betul tidak? Nggih napa mboten? Oh iya Pak, wong kok seneng karo Roma Irama. Apa to sithik-sithik? Lalu. Lah wong kok seneng karo Kebo. Ah kuwi kok ditindik irunge. Dadi nek wong kok irunge ditindik berarti seneng karo nek sing batin kaya tanggoku. Saudara Nabi Muhammad. Maka besok golongan ulama-ulama itu ketika dia sampai di pintu surga, arep mlebu nang surga ana swara muni ngene, kif atau kifu, mandeka sira kabeh para ulama, para kiai, para wali-waline Allah, mandek. Enten napa ya Allah, enten napa? Kae wong-wong sing seneng awakmu, wong-wong sing pernah seneng karo para ngobang sing ngofen karo kowe kae. Kae tolong ana yo ngatemi ujum Yesus sing wis jengkang jepale nang neraka ditulungi karo para aulia illah. Moga-moga termasuk Sayyid Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Amin Allahumma. Sayyidina Nabi terakhir piye? Sopo, opo, ngopo, piye? Piye? Ya toreko iki kok lakoni. Ora pate ikhlas, ora apa-apa, kok ikhlas dhewe. Langsung ikhlas angel, Bu. Alah apa meneh sing kadang-kadang dari kecil nyatane ra tau belajar ngaji. Bandar Sungi niku, Pak. Ana jamaah ilate kadang atos. Beat kali Mbak Yai Sahil, tapi istiqomah masyaallah pol diwarai astagfirullah min kulli dzambi mikuli kambing. Iki tenan iki ora guyon. Min kulli dzambi mikuli kambing. Ajari bahasa terserah awakmu. Tapi iki tenan. Lho iya. Ilah Jawa kok. Tapi yang paling penting adalah yamutul mar'u ala ma asya alaih wa yuhsyarul mar'u ala ma mata alaih. Wong bakal mati sesuai karo kebiasaane waktu urip, lan orang bakal dibangkitkan Allah sesuai waktu dia waktu mati nang dunya. Sama ora pengen lagi zikir sir atau zikir jahar, la ilaha illallah, atau lagi zikir Allah mati. Apakah indah? Sementara apa kata Rasulullah? Qala ta'ala ana jalisu man dzakaroni.
saya Allah siap ngancani orang-orang yang mengingat saya. Sampean mati tet ingat Allah, janjine Allah napa? Lamun palastro ing pungkasane ora kesasar langsung neten kadang Allah swarga manggone. Terus ki Bu cek kata kok kaya apa sih ganti sing baru wong kang ngene iki malah kapal sing lalang batin dibanding utuh mayite uga ulase utuh uga kalau sudah datang saat matinya tidak kesasar dan sukmanya disambut Allah surga tempatnya utuh mayatnya juga kafannya utuh mayatnya juga kafannya ya Rasul semua salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa daraki adata ya jiratal alamin ya pokok istiqomah, engko piye-piye rasa kok pikir ke, paham ke? Pokoknya kita niki nderek, jenengane wong seneng nderek, rasanya akan mikir. Nek akan mikir namanya bukan penderek, pemikir. Kalau ego tuh jangan banyak mikir. Ego tuh akan mikir, sing mikir lebih dipeloni lho. Makanya jenengan cerita, lihat cita-cita yang orang-orang yang keramat-keramat kayak Mbah Khalil. Lho, besok kowe takoni malaikat muni anu ya, melok ketua rombongan. Ono tok. Mbah Khalil takoni, aku melok rombongan sapa? Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir melok rombongan sapa? Kanjeng Nabi, imam rombongan Rasulullah Muhammad. Wis pokoke jenengan sing yakin mawon, sing yakin. Ora usah akan mikir, Bu. Sebab ngeten nggih, ngeten. Syekh Abdul Qadir Jilani niku, niki Habib Umar bin Habib nanti cerita ngeten. Satu ketika Syekh Abdul Qadir itu ketika balik mondok itu kan sudah alim. Rasulullah itu secara Syekh Abdul Qadir secara yakdotan melihat Rasulullah. Dawuh, ini bahasanya Rasulullah. Kalau bahasa kita ini, dir, nggih ya Rasul, sampean mbok mulang ngaji. Wis duwe ilmu mulang ngaji. Maka kata Syekh Abdul Qadir gini, ya Rasulullah, napa saya ini kalau ketemu orang munggah panggung, kula niki gili-gili, grogi, demam panggung. Terus Rasulullah dawuh, buka lesanmu, buka. Oleh Rasulullah diludahi 7 kali. Ping 7. Ya kudu ngono Pak, nek gak mencorot jenenge ngiler. 7 kali. Lalu Syekh Abdul Qadir itu jadi berani Pak. Ketika dia naik di panggung mau ngomong, itu masih ada grandetnya. Lalu datang lagi Sayyidina Ali, karena cucunya kan, buka lesannya, buka lesannya, dibuka. Sayyidina Ali kemudian meludahi 6 kali. Syekh Abdul Qadir kemudian tanya, Mbah, kok cuma 6 kali, wong Rasulullah 7 kali? Kata Sayyidina Ali, ta'adduban, sebagai adab. Kanjeng Nabi itu masa aku melok itu, aku nemai. Ngono, ya adab ngono, tenan. Kadang kan ngoten, delok.
Maka setelah itu Syekh Abdul Qadir, Masya Allah, kalau ngomong tembus ke dalam hati. Sampai satu ketika anaknya Syekh Abdul Qadir itu sampai mending ini, Bapak ini ngisi pengajian, ini bahasa saya Pak, bahasa saya ya, supaya gampang dipahami saja. Bapak ini kalau ngisi pengajian, opo sampai nih ayatnya kok opo lah, patik jelas ayatnya mukur sidik, hadis sidik kok ayatnya gak akeh. Iki sih diomong opo, ya kayak jangan batin kulo ini gitu, mutu terus kok ayatnya kok sidik mana. Jajal nyekel mikrofon munggah ini gak gelempang sama. Oh, pengamat lebih pinter kalau sing ngamati nanti. Iya bener. Cekel mic yang geblak. Mending ngono. Bapak ki apa sing sampe niku gak ono ayate. Lah Syekh Abdul Qadir kok dirasani wong wali. Tembus. Begitu acara mulai dari Syekh Abdul Qadir engko sebelum Bapak awakmu sik iki. Oh siap, ini saatnya menunjukkan tenan begitu amma ba'du langsung ayo ustaz saya gila qala ta'ala qala kan masyaallah qala jamaah batin ngomong apa jadi ngomong apa ora paham jadi tenan Pak keteng daerah Rohul itu ada ustaz baru balik wis kitabe gawedi di tengah niki nek ngomong akeh Arab-Arabe Pak sing ngrungokne wong Arab juga wong Arab pati genah nah sama kan wong Arab Pak wong Arab napa Arab pati genah. Niku cuma tahan patang kali. Lah kula takoni, Mbah, kok ngundang kula? Lah niku wingi seneng saka Timur Tengah, apa katanya? Aku ora paham Mbah sing diomongke apa to. Malah pilih sing ngaten-ngaten iki lho. Kaya kula ngaten niki malah paham ta jenengan. Nggih to? Wong aku dhewe ora paham kok sampean paham. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Karena jamaah man iki apa sampeyan? Maka kata Syekh Abdul Qadir, cukup. Dengarkan Pak yang disampaikan Syekh Abdul Qadir. Bapak-bapak, bojoku balik ke pasar, kuwi tuku ayam di bahasa saya. Begitu arek wis dimasak, arek dipangan kok malah digondol kucing. Syekh Abdul Qadir muni ngono. Itu jamaah. Nangis Pak. Anaknya bingung, kok pada nangis? Oh bapak mau kok cerita ono pitik pangan kucing lo kok pada nangis? Coba, lihat Pak. Kok pada nangis? Mau kok pitik pangan kucing lo? Lah pitik boleh pangan kucing kan biasa. Kok mau nangis? Kurang marah. Begitu jamaah tak amat tuh ditakoni, Mbah, nggih kowe ngopo nangis Mbah? Panjenengan kok nangis kenapa? Mbah nangis. Masya Allah bapakmu nek ngaji jerune kaya ngono. Jeru piye to Mbah wong ayam diterkem kucing lho. Masya Allah kuwi ibarat ana wong ibadahe tenanan jungkir wale wis tinggal arep mati sul khotimah. Aku ora tahan nangis coba. Ayo kowe lho gak mikir ngono to kono ya. Berarti mikir ya pitik kucing bayangke daging dipangan kucing kan kowe. Ana semua iki ibarat wong amal tenan-tenan kaya ngono tapi begitu sowan Allah amale padha ilang. Gara-gara penyakit hati Masya Allah nangis anaknya batin jadi sampai nih kucing nerkem daging kok ngomodo nangis lihat jadi aja delok gemlandangnya kaya aku metu kan jero hati ini karena lah apa karena wah ini paling penting halo kok malah dengan delik ini ngantuk aku wis marilah kita tidur bersama. Lho nggih. Makanya nuwun sewu. Jadi jenengan serasa macam-macam pokoknya niat derek. Nggih. Nek dadi ashabe ora iso, dadi murid yang kurang pas jolali. Sisakan satu ruang dalam hati kula panjenengan untuk mencintai Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Makanya jenengan kok biasa muni Allah. Kuwi kok mlebu nang otak bawah sadar, kuwi engko nandi jenengan muni Allah. Orang kalau sudah mengistiqomahkan kebaikan, itu akan muncul kapan dan dimanapun. Wong kok biasa maca Yasin, ini kaget muni ngene, Yasin. Jadi Mbak Yasin, aku nang kene. Loh, tenan Bu, wong kok sering maca istighfar, astagfirullah. Engko nek kaget metu astagfirullah. Wong kok sering muni Allah, kuwi nek kaget Allah metu, Allah kaget metu karena terekam dalam otak. Wong kok biasa muni Allah ya, ana putune teko.
Yang ini ya Allah, foto teko. Engko sendok tiba prucut ya Allah tiba. Ana wong tabrakan. Mboten niku ya muni meneh. Lah tabrakan lho. Lah wong tabrakan masa pret. Ya masa gak ono lah kabeh ngomong iki kecepit jenenge. Masa rangan-rangan to ya ngono ya. Tabrakan ngoten niku kuwi nek wong biasa zikir. Kuwi ya muni, masyaallah, ya Allah, la ilaha illallah. Metu kabeh, Pak. Sampai kok dia sakit gruguh. Kuwi ya muni Allah. Allah, ya Allah. Wong sakit sama tinggal 5 won. Allah. Ngasih bayi lo sakit aja mana kayak anak-anak metu muni, ya Allah, sakit gara-gara bojo, ya Allah. Pokoknya kelingannya Allah terus. Gede mboten, Bu? Ah, kayak mau ninggih wae. Sing ngabeni bunga-bunga wae. Tapi wong nek ra biasa zikir, diapa-apane ora bakal gelem zikir, Pak. Putune teko muker meni. Putu teko. Pokoke malah hampir malah. Nggih, ana wong tabrakan dies malah meni mampus. Ana wong meni ngono. Ini kok enak kabeh, Pak. Ana tenan kok. Iki lho grup selawat iki lak akeh hafal selawat iki. Iki nek rengeng-rengeng ya selawatan. Aku mundur. Ujung-ujungnya kok malah valen. Saudara Nabi Muhammad. Biasa. Wong kok gak gelem zikir, mbok demam sakit panas kon zikir gak gelem. Dia hanya ngruguh saja. Bukan muni. Jere Mbah Cipatan, Pak, bawa nyebut sepuh malah meniput. Kok ngucap-ngucap no, Pak. Kula gadah rencang mancing teng Bangkinang. Wis diomongi karo wong kono, Kang, aja mancing daerah kono kae, daerah kono kae nang kene sejak zaman Hong Wilah ini terkenal wingit angker, ana penunggu demit. Alah iki bahaya. Alah ngremeh. Tenan balik pemancing dilalah niku Pak kejol-kejol. Niki ne munggah kejol-kejol tenan. Lah kata adik saya, anu Kang, istighfar. Dek muni istighfar. Coba Pak. Wis sing muni istighfar arep guyu wong sekarat, orang guyu kok ngono iki piye? Istighfar Kang, iya istighfar. Bingung ke malaikat anu sapa jal iki tenan. Bahkan ada orang non sewu waktu uripe kon zikir moh kebaikan moh kon yasinan moh kabeh moh geleme sitok-tok majelis tolak balak 4 balak 5 balak 6 dah kan dikira kan tolak tenan kasih mau paling cepat toko paling gasik balik paling keri di majelis tolak balak nih lihat-lihatnya dah gelem gue kalah hukum-hukuman pisu-pisuan sikil papat metu kabeh sampai menjelang ajalnya datang. Lalu kemudian ketika mau mati, wong mending ini, Pak, nyebut Pak Allah, apa dia ngomong? Ojo sebut, kuwi aja disebut. Panas tuh Pak. Niki dulur kula Mas. Ojo disebut panas. Diajak mani Allah panas Pak. Tes mikrofon ini macet-macet biasanya rong di DP. Rong di DP aja ini. Tidak. Nah? Ada. Delok jam. Aja sore. Iya, sore gini ya. Aku tekan pekan jam piro iku? Besok balik ya lah. Insya aku enten selawatan 13 desa. Nah, wong wis nang omah. Wong kene tok nek ngundang ngaji nang omah. Nang kono omah. Dikasih Yunus. Sallallahu Nabi Muhammad. Tadi sampai mana? Oh iya, panas. Akhirnya ketika dia mau mati, dia mengucapkan kalimat-kalimat yang buruk. Yang kalau saya sampaikan mungkin jenengan akan salah paham karena menganggap saya ngomong kasar. Zaman pengen krungu kalimatnya?
Pengen mboten Bu? Sampeyan kok seneng men barang elek. Niku arep mati kon muni Allah jari panas. Gak mau mati dia malah muni ngene. Janjuk. Mati. Naudzubillahi min. Kita ingin ketika akan menghadap Allah. Lalu Sayyidi Syekh rawuh, Rasulullah rawuh, para masyayikh guru-guru kita pada rawuh, pada muni ngene. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang tenang, irji'i, ayo mulai. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Ayo kita kembali ke hadirat Allah dalam keadaan ridho dan diridhoi Allah. Ayo. Fadkhuli fi ibadi. Ayo mlebu nang golongane wong-wong mukmin. Ayo. Fadkhuli jannati. Lah kita bakal nang surga baru. Ya Allah, ronggone rong reti kaya ngopo ana sing nyambut la ilaha illallah. Terus ngesuk nang padang mahsyar dengan gagahnya ana bendera tulisane jamaah penderek pengikut murid mukhib Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Moga-moga kita termasuk di dalamnya. Amin Allahumma. Amin. Bapak Ibu umat Rasulullah, kok ternyata ngadep Gusti Allah dalam keadaan kaya ngoten niku, maka sampai ketemu Allah. Saya ulangi, berdasarkan riwayat tadi, sampai ketemu Allah, nanti dibangkitkan di padang mahsyar, orang itu lagi ngomong Allah. Apa ada yang lebih indah dari seperti ini? Menutup rangkaian niki, kula badhe matur ngeten. Ada seorang kiai punya burung, maksudnya memelihara burung. Sama lu pikirannya jenela. Maksudnya dia memelihara burung. Burungnya pintar Pak, bisa menirukan bacaan kitab. Bacaan kitabnya kiai, lalaran segala macam dia bisa tirukan, namanya juga burung beo. Cuman satu ketika karena kelengahan santrinya, burungnya diterkam sama kucing, sehingga burung itu mati. 1, 2 seminggu hari kiainya sedih, murung, santrinya merasa bersalah karena telah membuat kiainya susah. Sampai dia kemudian punya pikiran akan mencarikan burung yang sama, bahkan lebih baik untuk kiainya. Setelah disepakati, satu ketika ini santri bertiga matur, Pak Yai mohon izin, nyuwun izin ke pasar. Loh, arep ngopo? Oh, kenapa engkau ke pasar? Badhe pados manuk, mau cari burung. Untuk apa? Untuk ganti burungnya Pak Yai yang kemarin. Mikir sing positif mawon. Aku ora sida nek ini carane. Wong krungu manuk lho mikire lho. Mau mengganti burung yang kemarin mati. Nah, kenapa kok diganti? Dan kami lihat bahasa Indonesia Pak Anggi supaya paham semua. Kami melihat Pak Yai beberapa hari ini selalu murung. Kami khawatir jangan-jangan itu karena burung itu. Karena burung yang mati itu. Kata Pak Yainya, bener, ora usah nang pasar. Bener. Manuk kayak wingi mati mergo awakmu lelengah. Akhirnya yang mati diterkam kucing. Tapi sing marane aku susah iki ora kok karena manukku mati ki enggak. Iki kan patek urip malah ngono iki lho tenan. Alah ngono iki lho. Bukan karena burung mati ini, bukan. Yang membuat saya susah itu bukan saya kehilangan burung ini, bukan. Yang membuat saya susah itu ini burung cerdas, pinter. Tiap hari kalau ada orang datang bisa nirukan salamnya. Tiap hari kalau kita baca kitab dia bisa nirukan nazomnya. Setiap kali ada orang datang belum ngomong dia udah ngomong Assalamualaikum. Tapi kemarin ketika mati diterkam kucing, tidak ada satu kalimat tauhid pun yang keluar dari burung itu. Bukan ini mati.
Saya takut, kata kiainya, saya takut dengan diri saya. Hari ini saya ngajari orang bla bla, ngajari ngene-ngene, tapi ngesone ketika Israel teko iso muni Allah tenan. Meneng to wae. Mau guyu mano. Ketika Israel datang bisa muni Allah apa ora? Bisa muni la ilaha illallah apa ora? Salate teko apa ora? Zikirmu teko apa ora? Posone teko apa ora? Para masyayikh datang apa tidak? Bisa dijawab. Ini bukan tidak perlu jawaban. Makanya niki istiqomah. Dilakoni ngeten niki sampai dia masuk ke dalam darah, mengalir tekanan jantung, lalu melalui saraf-saraf ke dalam tulang, menjelma dalam ucapan bil lisan, bil jawarih atau bil arkan, sampai tidak hanya bil qalb dengan hati, dengan lisan, tapi juga bil jawarih. Sehingga lisane, atine, awake zikir kabeh. Setiap tarikan nafas, ngetokke nafas zikir, mripat ndelok nyawang zikir, sikil mlaku zikir. Niki kudu latihan mujahadah, dan yang paling istiqomah at-thariq. Ndelok. Nggih, mila kula suwun jenengan sedereng beat enggal-enggal beat. Nggih, saestu dilampahi. Dereng pati ikhlas, Pak. Gak apa-apa. Nek ngenteni ikhlas kapan? Ben terus sik alon-alon gak apa-apa. Engko lak susih ikhlas dhewe kaya nyetel radio pertama lak kemrosok. Loh, Radio Republik Indonesia. Ketemu sinyale. Nggih mboten, Pak? Ketemu sinyale. Nek ngenteni ikhlas gak ikhlas, wis pokoke jenengan sing ikhlas wae. Ora ikhlas ben pura-pura ikhlas dhewe. Lu saestu, Pak. Lah kula jenengan iki aslinya tuh banyak gak ikhlasnya kok. Ora apa-apa, salat tuh akeh sing ora khusuk, pura-pura khusuk tok kok. Lho nggih wong salat ana bakul bakso kelingan pentol no. Ana udan lho kelingan Allah pejemuran. Jenengan salat kelingan udan itu Allah pejemuran. Sampai salat maghrib makmum sama istri lagi mau baca Fatihah, dapur ada glomprang. Allah apa kucing? Kucing sing lanang batin. Ora kuat nutupi gawe malah entek ayamku ya pangan kucing terus bolak-balik tak kandhani kok malah gak ditutup. Sing wedok batin juga. Bapak ki ora krungu ndak bersuara kucing kok gandang mesti Fatihah apa. Sing lanang batin meneh pokoke engko awas nek sampai bar salat kok ayamku digondol kucing. Sing wedok batin nek awas gak baca Fatihah. Anake takon, "Pak, gak baca Fatihah?" Kaget bapak itu. Banyak wong ngoten niku. Hah? Gue apa nggih? Iki cuma Jumatan saya sholat pagi. Kuwi asline sholat khusuk tenan apa maca merek sarung? Allahu Akbar atlas. Gajah duduk. Wa timur Nahdlatul Ulama, sarung-sarung NU Nahdlatul Ulama. Ora batine sujud, ora tungkak meletek batine. Masyaallah tungkake rusak kabeh. Rukuk ora jempole dhewe batin. Kok kaya kencuri apa? Apa menah weruh wong tangi sujud kok urus sarung kecepit bokong. Takoni wong-wong gak muni mboten gak katokan. Sallu ala Nabi Muhammad. Ada sing mboten aku pernah ngene. Apa nek ana wong tua Jumatan ra sempakan glambrek. Tekan ngerti wi. Loh, iki nuwun sewu. Maksud kita tuh masih level-level begitu, ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Poso Ramadan, kaya ya tenan bukan main, bar subuh turu. Engko tangi-tangi arep dhuwur, bar dhuwur turu neh. Engko tangi-tangi arep ngasar, bar ngasar turu neh. Tangi-tangi arep buka digugah karo anake, Pak, tangi Pak buka. Masya Allah poso dina iki luar biasa. Luar biasa apa wong turu? Lah ibu-ibu ki ngono. Bar sahur kayak enek suara imsak, wis ngomong, engko buka apa? Baru imsak wis ngomong buka gitu jan. Iya apa ora? Milo salah orang macam-macam. Kun ma Allah. Jadilah engkau orang yang dekat dengan Allah. Illam takun, kalau kau tak bisa dekat dengan Allah, wa kun ma'aman kana ma'allah, maka dekatlah engkau dengan orang-orang yang dekat dengan Allah. Siapa itu? Nah, beliau Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jilani, para masyaikh thariqah. Mila kula suwun nggih para jamaah nggih kalih guru sing yakin nggih,
teng mriki enten Mbah Haji Fathan sampun talqin beat dados khalifah. Jenengan sing yakin aja kakek komentar. Kadang kakek komentar, apa yang maca sebut? Apa yang ngatemi? Ojo, saestu. Jangan tengok zahirnya, jangan. Sing yakin, apa kono dawuh nang imriti ora salah. Idzil fata hasbahti qadhihi rufi wa kullu man lam yaqtaqid lam yantafi. Nanti wong ini gak percaya, gak manfaat. Gak manfaat. Untuk percaya sih. Yakin kudu sambung sinambung muga-muga kula panjenengan kula bangsuli malih nggih. Saya ulangi sekali lagi, mudah-mudahan ditakdir Allah min ummati Rasulillah yang nun sewu nderek kepada aulia khususipun Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dianugerahi oleh Allah himmah, keinginan dan semangat untuk mengikuti ketaatan melalui thariqah Qadiriyah Wasyabandiyah. Moga-moga kita semuanya ditakdir Allah husnul khatimah. Warzuqna fi akhir kalamina 'inda intihai ajalina. La ilaha illallah. Semua. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya وعليها نموت وعليها وبها نبعث إن شاء الله من الآمنين برحمتك يا Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Atas nama yang terpanggil tersebut, atas kata yang tidak sopan atau menyinggung hati perasaan, atas sikap yang menyalahi adat dan adab serta akhlakul karimah di daerah niki khususipun, maka saya Ahmad Sirajul Munir nyuwun ngapunten nggih, nyuwun ikhlase nggih, nyuwun ridhone nggih, nyuwun halale nggih. Matur suwun, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.